Csv ass och fir eng modern an transparent Monarchie. Eng Maison du Grand-Duc kann nëmmen, kann nëmmen, dans la mesure wou et eng Verwaltung ass, duerch Gesetz geschaf ginn. Et schaaft ee keng Verwaltungen duerch Arrêté. Deen Arrêté grand-ducal oder dee Projet baséiert op dem Artikel 76 vun der aktueller Verfassung. Wat seet den Artikel 76? Den Artikel 76 seet kloer an däitlech, datt de Grand-Duc seng Regierung organiséiert, ni moins ni plus. De Grand-Duc organiséiert seng Regierung, net d'Regierung de Grand-Duc. Mir wollten, datt op d'mannst de Staatsrot sech domat sollt befaassen, wéi si da elo virgaange sënn, an datt deen Arrêté do soll op d'mannst bei de Staatsrot geschéckt ginn. Dat ass ni geschitt. Et kann ee sech virstellen, wuerfir. De Staatsrot hätt deen Arrêté nämlech an der Loft zerrappt. Ka jo sinn, datt de Staatsrot elo awer eng Kéier mat där Problematik confrontéiert gëtt. A menger Meenung gëtt e spéitstens beim Projet de loi iwwert de Budget domadder confrontéiert, well am neie, am Budget kënnt jo elo e Budgetsposten iwwert den Haff, dee baséiert, eisem Verständnis no, dann op engem Arrêté grand-ducal, dee verfassungswiddreg ass. De Staatsrot muss dann, le cas échéant, eng Opposition formelle maachen. Dann hänke mer mam Staatsbudget. De Staatsminister huet decidéiert, dee verstännegen, rechtlech richtegen a séchere Wee net ze beschreiden, mee dem Grand-Duc säin Haus op Sand ze bauen, an zwar verdammt no un d'Waasser. An dat ass eng Schwächung vum Pouvoir constituant engersäits, dat ass eng Schwächung vum Grand-Duc selwer anerersäits, an dat ass eng Approche, mat där mir a kengster Weis d'accord sinn. D'Forcéiere vun engem verfassungswiddregen Arrêté grand-ducal. Mir huelen Akt dovun, datt e Premierminister zu Lëtzebuerg laanscht de Staatsrot a laanscht d'Verfassung, laanscht d'Chamber esou e wichtegen Akt wëll duerchzéien, dat ass eng Verletzung vun der Rechtsstaatlechkeet vu Lëtzebuerg.